Meta kenapa? Sepertinya kurang sehat ya? Iya Kak Eci, aku batuk-batuk udah 5 hari. Minum obat belum? Udah Kak Eci. Hmm. Kak Meta, maaf ya sebelumnya. Kalau batuk itu harus menerapkan etika batuk. Apa itu etika batuk Kak Ayu? Etika batuk itu adalah cara batuk yang benar. Aku liatin videonya ya, Kak Meta. Hari ini kita belajar etika batuk dan bersin. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini, ini salah ya, tidak baik. Cara batuk yang baik seperti ini. Tutup mulut menggunakan siku bagian dalam. Jika ada temanmu yang sedang makan lalu bersin seperti ini, jangan ditiru karena ini cara yang salah. Cara yang benar adalah tutup mulut saat bersin menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika ada temanmu yang bersin dan batuk seperti ini di hadapanmu, no, ini bisa mengeluarkan banyak virus. Cara yang benar adalah dengan menggunakan masker. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini salah ya, tidak baik. Cara batuk yang baik seperti ini. Tutup mulut menggunakan siku bagian dalam. Gitu Kak Meta, etika cara batuk yang benar. Jadi ketika kita sedang batuk, kita harus menutup menggunakan siku lengan bagian dalam. Setelah itu, kalau misalkan kita batuk, kita harus menggunakan masker supaya tidak menyebar ke yang lain. Gitu Kak Meta. Kalau begitu juga harus pakai tisu ya Kak ya, harus ditutup juga ya. Iya betul, supaya tidak menyebarkan virus pada orang-orang yang lainnya ada di sekitar. Walah, begitu rupanya. Jadi sambil menutup siku, pakai dengan tisu atau pakai masker ya Kak Ayu. Iya betul Kak Meta. Makasih atas informasinya. Sama-sama Kak Meta. Aku dapat informasinya dari mana Kak Ayu? Sebetulnya informasi etika batuk sudah banyak di YouTube. Kakak bisa klik aja etika batuk yang benar. Nanti bisa dipilih dari situ banyak video-video pendukung untuk melihat cara etika batuk yang benar. Kakak dapat informasinya dari mana? Oh iya Kak Meta, aku dapat informasinya dari YouTube nih. Caranya Kak Meta buka YouTube, search YouTube. Nanti di sini Kak Meta search aja cara etika batuk yang benar. Nah, di sini banyak nih video-video pendukung. Nanti bisa dilihat satu-satu yang mana yang Kak Meta butuhkan. Seperti itu, Kak. Walah, baik-baik. Terima kasih Kak Ayu informasinya. Ya, sama-sama Kak Meta. Ini ada yang WA aku nih. Katanya dia jualan obat batuk herbal. Apa aku WA aja ya? Dia minta nama, nick, nomor telepon, sama alamat rumah. Kan gampangnya tinggal WA aja. Aku WA dulu deh. Kak Meta, jangan deh. Nanti informasi kamu bisa disalahgunakan. Itu kan perlu nomor telepon dan alamat ya. Sementara itu data pribadi Kak Meta loh. Iya, nanti dipakai untuk apa gitu? Oh iya, benar juga ya. Aku nggak jadi deh kalau gitu. BTW, kemarin aku googling. Terus aku nemu artikel ini. Aku share ya. Apa? Nih Kak, dari liputan.com, katanya penyebab batuk Katanya virus itu yang disepelekan dan bisa berbahaya. Katanya bisa kanker. Aduh, apa aku kanker ya Kak? Ih, belum tentu tahu Kak Meta, bisa jadi itu beritanya hoax. Baiknya, Kakak jangan Oh iya ya, percaya saja dulu. webnya juga Coba deh nanti Kak Meta Iya, periksa dulu. Kalau Kak Meta nggak sempat, Kak Meta bisa konsultasi via telemedicine. Halodoc, ada juga health. Nanti Kak Meta bisa konsul di sana. Jadi nggak harus ke rumah sakit. Coba deh nanti Kak Meta cek. Wah, iya juga ya, lebih praktis dan gampang gitu, cuma pakai gadget aja bisa langsung terhubung ke dokter yang berpengalaman. Oke deh, kalau kayak gitu, makasih sarannya Kak Eci. Oke, ya udah kita lanjut kerjaan tugas kelompok dulu ya.